Sostini salo bahno lahar pati ma choya yang police tei traffic police nai muthang na teni bai krak rajak moha sostini diponi jorabo han hai lahar pati mong pati jawka jompojola bakhaksini kedre shora jompojola amtayo asomsa maltjak lori malkhong jajurga nawo sopai kino khonjakti engai thangka kisani bagai yogoi thangka lori malkhong mothonai tei gana gini wo tongnai busa busa malkhong ro moha sostini salo oba heke lahar pati mabai amchani lokro kiri ko na ngaja lama kere oi tartiri khali ta ba अरे ना फिर बस kono la rakha bajra dai ini kok